number 1. Okay? Okay. So pagdating diyan, pagdating dito, hindi mo nakaharap diyan, hindi mo nakaharap. Pagdating ng number 1, pagdating ng number 1, magbabaw muna, bow. Pag-bow, yan. Hindi, wait muna. Okay. So
Sa tuya na pong pamibion an Santo Rosario, maluhod po an gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, sa ikatulong aldaw na buhay liwat, suminakat sa kalangitan, asin nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaom sa muyang ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An mga misteryong magayagaya, an enot na misteryong magayagaya, iyon pagbareta kan anghel kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga din siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kay Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sa good sa pagigagdan niya mo. Amen.
Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan nasin ngunyan, magdanay man nasin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus ko, patawada kami kan sabong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo sa infierno, dara sa langit ang gabos na mga kalag, orog na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. An ikaduwang misteryong magayagaya, iyo ang pagsungko ni Maria Santissima sa iyang pinsan na si Santa Isabel. Ama niya mo na yaon ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daganin siring sa langit. An samong kanon sa roal dawi tao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo an mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking seso. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking seso. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking seso. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahayan sa imong mahal na aking sesus. Kamurawayan, Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo sa infierno, dara sa langit ang gabos na kalag, orog na itong mga nangangaipong gayo, kan sa imong pagkaherak. An ikatulong misteryong magayagaya,
Iyan pagkamundag ni Jesus sa Belen, ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, mangyari an buot mo digdi sa dagarin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panonin grasya, an kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurang nanyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Jesus, nakagurangnan, patawada kami kan sa mong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo sa infyerno, dara sa langit ang gabos na kalag, orog na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryong magayagaya, iyon pagdulutan ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaon ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala,
ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog ka karahay an sa imong mahal na aking Jesus. Kamurawayan, Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na kagurangnan, patawada kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo sa infyerno, dara sa langit ang gabos na kalag, orog na itong manangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. An ikalimang misteryong magayagaya, iyon pagkakua kay Jesus sa templo, sa tahaw nin mga madunong. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Ave
Maria, panunin grasya, ang kagurang naniyaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurang naniyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurang naniyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus, nakagurangnan, patawada kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo sa infyerno, dara sa langit ang gabos na kalag, orog na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Salve Reina, inanin pagkaherak, salve sa muyang buhay, hamis asin paglaom, kaming mga isinikwal na aki ni Eva, sa imo nagkukurahaw, kaming mga nagaagrangay asin nagtatangis digdi sa daganin mga luha, sa imo nag-aagagha, kaya maghidali sa muyang parasurog, sa linguy kami kan mga matamong maheherakon, asin si Jesus ang banal na bunga kan sa imong pupunan, pahilingan sa mo pakatapos sa ining pagsikwal, o maheherakon, o banal, o mahamison na Virhen Maria. Ipamibi mo kami, o banal na ina kan Diyos. Tanganing magkanigo kami kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita. Diyos, sulikan sa iyang buhay, kagadanan asin pagkabuhay liwat. Ang bugtong mong aki, nagdara sa mo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Warasan na mimibi kami, na naguhurop-hurop kaining mga misteryo, kan orog kabanal na rosaryo ni Virhen Maria, makaarog sa mga linalaman kaini, asin magkamit kan mga pinapanuga kaini, huli man sa naki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Novena sa Mahal na Virhen Nuestra Señora de Katipanan. Madya Espiritu Santo, panuaan puso din sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itaumusamuan sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso din gabos na binunyagaan, asin itugot mo sa samo na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli ki Kristong kagurang nanyamo. Amen. Pagsulsul, maluhod po ang gabos. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami an para kasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsulsul kan sa, kami kan natudok sa puso, na daing na magkasala liwat. Magbabago na kami kan sa muyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na mga sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamumoton asin pagkamahihirakon sa imong mga linalang. Amen. Amen. O Maria na ipinangidam na daing naulakitan ning kasalan na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao, binuot mo na an sa imong bugtong na aki, manitawo, asin ipinangidam ni Virhen de Katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya ngani amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya. Siring man sa imo, o mahal na Jesus, akoon mulugod ining dulot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan. Ikaman, o mahal na Virhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, na angaran na ini, nakakabawas kan kaanggotan nin Diyos, asin nakakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo,
Natawan mo kami kan grasya na sa mong hinahagad sa novenang ini, kun igo sa buot nin Dios, sa imong kaamawan, asin sa ikakarahay nin sa mong kalag. Amen. Ikasiyam na aldaw. Kabtang kan istorya. Kan Gera Mundial, sa laog nin 4 na taon, nagpuon kan Disyembre 8, 1941, sagkod sa Abril 1945, huli sa tabang nin Dios, asinin mahal na Virhen, ina nin katipanan. An mga Hapones dain nakauntok digdi sa Nabwa. Pag-abot ninda hale sa Legazpi. Magpuon kuta sinda sa headquarters sa Central School, alagad garo isinusubol sinda duman sa Iriga. Kaya duman sinda nagibonin Campo Santo sa ibabaw kan bukid nangonyan groto kan Nuestra Señora de Lourdes. Kan magdulag an mga tawo sa mga baryo o sa mga bukid, an mga Hapones nagkaaranggot tamayo ng tawo nin digdi sa banwaan. Buot nindang suluon an simbahan, mga eskwelahan, asin mga harong. Paglaog ninda sa simbahan, nahiling ninda an mahal na Virhen nin katipanan, asinan sa iyang mahal na aki, nagluluwasin dagabos, asin garo pinagsabugan na pagpuril sa iriga. Nagpuruli sa iriga, kaya mayong nadisgrasya sa banwaan, huli kan makusog na pakimaherak ninda sa mahal na Dios, asin ki Nuestra Señora de Katipanan, na dinangog man sinda, an sa indang hinahagad. Pamibi, o inang mamurawayon na dain nadigtaan nin kasalan na orihinal, an sa imong ngaran iyong gayong tauanin kaumawan, inapod mi ikang Virhen nin katipanan, huli ta ilinigtas mo kami sa mga pag-alaman na bunga kan ralaban. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, na dainalugod maulit itong Gera Mundial, likayan kami sa gabos na mga panganib, laban sa samong hawak asin kalag. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma o maugayon na Virhen Maria, ina nin katipanan. Nasagkod ngunyan, dai panadangog na ansi isay man na napaalaw na sa imong pag-ampon o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo. Kaya ngani tanasasadol kami sa imo, Virhen Maria, nin mga virhenes, asin ina miman. Sa atubang mo, nagngangayo-ngayo asin nakikimaherak kami, haribaya pagsikwalan ina nin Dios, an samong pagngayo-ngayo, at ngani ipakita mo sa muya, an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaherakon sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos kan sa mong hinahagad. Amen. Matindog po ang gabos sa pag-awit kan gosos.
Can 1711 lumilinog nin mapuri, katakutan labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminang itong daga, ang takot da ikawasa, kan mga tao sa nawa, kahandalan na dakula. Haloy na inauntok itong makusog na linog, katakutan uminurog, ninsi mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo, sa tubangan na gayo ni Jesus sa sakramento. Gibukan ka magurangan, sindangan inapaalam, sa Birhen ina taang mahal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda, hina Santa Maria, nakon maherakan bago, nanlinog iuntok na. Sa pagngayo-ngayong urog, naudog sa saindang buot, tulos ito dinamog ni Maria na kaimbog. Kaya niya pinauntok itong makusog na linog, kaugmahan di matapos, ninsi mga taong gabos. Nasa mo nagkatamang, kami sa imong kahirapan, o Birhen katipanan. Sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipan ginibo na, maski aki sa tulak mo, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos, sa paghirumdum ng gayon, kan sa indang pagkasurong, kan ining banwan abuton, sa panganib nin pandoron, ubos na si pananong, tao daing anihon. Ang Birhen mahal na ina, iyo na herak sa tuya, inilikay ining banwa, sa panganib na dakula. Inanyang maalaman, nasa mo nakalaman, kami sa imong kahirapan, o Birhen katipanan. Kanining banwa abutan, kan bang may kakusugan, si tao takot ng maray, ninuli sa karay.
ining banwa kadtong makusog na baha kan banwa na iniho inabot nin mga bagyo makusugon na totoo takot na si mga tao an mahera kon na ina iyong nag-ampun sa tuya inagyaw niyan banwa katong piligrong dakula Inanya kong malawan, nasa mo nagkakama. Kami sa imong kahirapan, o Birhen, ikatimanan. sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi si katakutan makuri nin si mga tao digdi an maugayon tangina iyong nagtabang sa tuya ipinangalan ang daga pag-alaman na dakula kanining banwabutan kaito igutuman turutong si katinangnan huli sa init nin saldang ang banwa pinaranan dai kita pinabayaan aninatang sinanglitan ginawa ni katinangnan kan umabot ang pagdiklom kastigong urog kaligon huling nagtugang ngayon din Diyos na sa tuyang puon si mga tao takot na kaya na kaisip sindang umarang paampun baga kaining sa tong ina ining banwa kaibaman kan nasabing kadikloman uranin gapo asin baybay abusag kod kalayo man an marayon tangina an nangataman sa tuya pinaliwangan an banwa sa harap niyang dakula Inanyang palawan, nasa mo nagkatama. Kami sa imong kahirapan, o Birhen, ikatimanan. ining banwa kanabutan kaidtong mga kahilangan dakul si mga naagadan takot na si katawuhan an maban sayon tangina dai sa to nagpabayang an kasakitan pinara nagtuninong ining banwa an nagaging duwang gera nakalik kay ining banwa ninhuli sa
Kaya di tamalingawan na alamon pamibian nganing sa tong itao man ang biyayang kahayan. Inaya mong maalawan na sa munang akaman. Sa linog na makusugon, ining banwaan agawon. Sa giraray, rinurumdum, katipanan kan panahon. Anak kanugan, inutok nagiraray. Suruga kami ni maray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Iyanya mong paalawan na sa munang kami sa imong kahirapan, O Birhen nin katimanan. Maluhod po ang gabos. Antifona. Pinaurog karahay, O Maria, na nangidam kan kahorohalang kawing akin in Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw nin daga, ikaan kamurawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi, O Diyos na malinigon na pagpangidam sa mahal na Birhen nin katipanan, inandam mo nin maninigong erokan an sa imong aki, iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imong mansanang aki. Nakikimahera kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro ni Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan. Kagibog nin langit asin daga, asin kay Jesucristo na sa imong bugtong na aki, na huli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo na kagurangnan, na kagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan. Sa mong ginigiromdom, asin binabago, itong pakikipagtipan, kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga ngunyan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari kaitong taon 1711. Kan sa imong ipahiling an sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo. Na samuyang pagfifiestahan taon-taon si inang katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eucharistia sa paghinapos kan bulan na Hulyo. Na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipo nin simbahan. Siring man, kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong unyan, liwat na sinasakop, asin iniiba niya mo
ansamong kapag-arakian asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi asin ipinapakimaherak na inilugod magin banal na tradisyon sa banwaan nin Nabwa. Papagdanayan lugod ini para sa kabanalan nin gabos asin na sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Amen. Matindog po ang gabos sa pag-awit kan himno ki Nuestra Señora de Katipanan. Irukyawi ng Birhen na inang katipanan, ansimong kaakian, miladulok nag-arang. Birhen Maria sa mong ina, bendisyoni kami baya. Birhen Maria sa mong ina, bendisyoni kami baya. Ampunaan banwaan, nasimong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuotan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyoni kami baya. Birhen Maria sa mong ina, bendisyoni kami baya. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Viva sa patrona kan satuyang banwaan! Viva! Diyos maray na hapon po sa satuya gabos.
Yama. Negosyante ayo. Hello. Diyos, maray na hapon sa inyong mga tugang. Pagirumdum, pakiturn off kan sa inyong mga cellphone sa bangyaon kamo sa laokan simbahan, lalo na pag migpuon na ang Santa Misa. Maglikay sa mga parahabon nin helmet. Kan mga nakalipas na aldaw, igwapo ni nawaran nin helmet, mantang nagsisimba. Siguraduhon po na secure ang sa inyong motor, helmet, asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nagkukumunyon. Ang tamang pag-ako kan kumunyon, buksan ang walang kamot mantang sa irarom ang tuong kamot. Kuanon ang hostya gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kan padi o ministro. Ngunyan po ang Philippine Mission Sunday. Ang second collection, nyato sa tuyang suporta sa mga misyonerong Filipino sa Asia. Start of the visit of Peña, Francia. Sa Petsa 7, primerong biyernes kan bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kan imahin ni Nuestra Señora de Peña, Francia, asin kan Divino Rostro. Gigibuhon durante kan pagbisita, an instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Mass wedding sa Petsa 21, 21 kan Nobyembre, aldaw na Sabado. Igwa po kita nin mass schedule na mass wedding.
Magpalistatabi sa opisina si mga mag-aragom na daipa kasal sa simbahan, kangani na matabangan kan mga kaipuhan. Ang misa punguwan dinudulot sa mga minasunod na intentions. Misa pasalamat dulot kan mga minasunod. Julie J., Rosaline Prades and family, Shena Brigala, Julian Feliz Cornelius Bernales and family, Rachel Andrea Hall, Jonami Lopez, Kathleen Faye Ireno Desquitado. Special intention ni Maribel and Marites Passion. Petition ni Julie Faye. In honor of St. James, dulot ni Mr. and Ms. Roque and Juvis Apinoso and family. Petition Mass Anonymous. Para sa mga kalag ni Shelito, dulot ni Lerma Oida and family. Misa Kumon, dulot ni Nolito Tormes and Lilibeth Sistoso. Para sa mga kalag ni Crispin Isoledad, dulot kan Brina family. Misa Común de Julie Beth Sistoso. Para sa mga kalag ni Crispin Isoledad, dulot kan Brina family. Kalag ni Domingo Sr., dulot kan Proto Martyr and Dinero family. Mga kalag ni Francisco E. Andrea, dulot kan Mr. and Ms. Rosefil Balwis Barba and family. Mga kalag ni Jeremiah Sr. E. Jaime, dulot kan Lopez Garlando family. Kalag ni Lucilo, dulot ni Kim Hadley Solomo. Mga kalag ni Mamerto Isusima, dulot kan Lopez Garlando family. Kalag ni Mercy, dulot ni Julieta Gorgonia. Misa Kumon, dulot ni Mr. and Ms. Rosefil Balwis Barba and family, at ni Mary Jean Bardinas. Makalag ni Pedro Isocoro, dulot ni Emmanuel Laurza. Makalag ni Pio Iluliana, dulot ni Annie Villaflor. Kalag ni Severo E. Ignacio, dulot ni Lourdes Fontanares. Kalag ni Mark, dulot kan Anonymous. Kalag ni Jojo E. George, dulot ni Elizabeth L. Remedio. Petition Mass, dulot ni Eliza Joyce Villamer. In honor of Our Lady of Katipanan and Thanksgiving Mass, dulot kan Esplago family. Ini po ang Ninth Day Novenario sponsors, July 25. Elizabeth Remedio and family, Arlene Almasan and family, Lourdes Pontanares, Michael Nerissa Heras and family, Fordan Manyugo family, Mrs. Anisha Fideres and family, Mr. and Ms. Domingo Palmes and family, Mrs. Josefina Pasion and family, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Mr. and Ms. William Tangelon and family, Mr. and Ms. Johannes Hernandez and family, Luz Prades and family, Mrs. Raquel Portugal and family, Mrs. Lerma Durana and family, Mr. and Ms. Elmer Registrado and family, Porlante Fortuno family, Cecil Pastoral and family, Attorney and Ms. Fair D. Simbulan and family, Ms. Ida T. Reyes and family, Mr. and Ms. Eleuterio Penetrante and family,
Mrs. Norma Arroyo and family, Mrs. Nancy Rule and family, Mrs. Prisca Sapinoso and family, Andres Jo Sulpot and family, Jacelano Jeo Sermona and family, Carmendina Haber, Mrs. Paz Tantay, Mrs. Amelia Ortega, Mrs. Leonie Niebres and family, Mr. and Ms. Emmanuel Laurza, Marietta Villaflor, Roman and Denny L. Rainera and family, Mr. and Ms. Anastasio Palcon and family, Josefa Romero and family, Saraspe Bicaldo and family, Nonon and Eden Fortuno, Corazon Quinones clan, Mrs. Jocelyn Solomo, Marilu Pasis and family, Carmen Cintura and Sayos. Sponsors and also Arsenia Toledanes, Pandes Toledanes family. Siringman, ang misa ay dinudulot para sa mga kalag ni Olivia and Ricarte. Dulot kanmi. Menindon lingkod. Sponsors in attendance, Our Lady of Peña Francia Association, Anawim, Sayos, Pazo owners and caretakers, San Isidro, San Francisco, San Luis, San Juan, and the PPZ Executive Board. Ngunyan po, nasa ika-17 Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Ang selebrasyon niyato kan Eucharistia, ngunyan na Domingo, nangangapodan sa Togabos, napakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamot sa Diyos, sa simbahan, asin sa kapwa. Ang relasyon niyato na igwanin tunay na pagkamot asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan na dapat niyatong atamanon. Ipamibi niyato sa satong selebrasyon kan liturya ngunyan na magdanay ang kahadean kan Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Ngunyan, iyo ang ikasiyam na aldaw kan misa novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan. Idulot man niyato sa Santa Misang ini ang satuyang personal na mga intensyones, asin mga kahagadan sa paagi ni Ina, Birhen di Katipanan. Ang satuyang celebrante sa banal na misang ini, iyo si Reverendo Padre Larry Sinagales. Matindog po ang gabos, asin maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa simat tinipon,
akin nakatubos. Ang Diyos Espiritu na para suro sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na kanwaan ni Diyos, makapit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Mga aking mong nabuhay na naglalakbay sa kinabang. Asin sa buhay na daig kasaktoran, asin sa imong kahadean. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, makapit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Lakaw kita sa panungyan, kanmiyaya ning pagtubo. Iba lang ibogan man ay nabareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, makawit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Makawit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, makawit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Ang Diyos Ama nagkalala, ang Diyos akin nakatubos. Ang Diyos Espiritu na para suro sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na kanwaan ni Diyos, makapit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Mga aking mong nabuhay na naglalakbay sa kinabang. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akon ka sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako.
kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Dios. Maharak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa mga taong marhayan mo, Inoong maumi ka, binabatok ni ka, sinasamba, inurot ka, pinakasalamatan ni ka. Ulikat sa imong dakulang kamurawayan, ulikat sa imong kamurawayan. Pagurang na Diyos, alin langit mo, Diyos ang makakamhan. Pagurang na aking bukto, Yesu Cristo, pagurang na Diyos, Cordero ni Diyos, aking naman. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan, ipinaan kaheraki kami. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan, ipinaan ako ang samon, ako ang samon, pag-imanera. Ikaw na nagtutuko sa toon nilalang, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan buong kaalangan. Nasa Kristo kaibaan, in Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Pagumawon ng Diyos, pagumawon ng Diyos, pagumawon ng Diyos sa kaitaasan, pagumawon sa kaitaasan, pagumawon sa kaitaasan. Mamibi kita.
O Dios, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakulaas sa moan sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagbumunda, ang mga karahayan na minalipas gamiton minggayo ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Ang bendisyon kan Diyos, mapapasatuya kung ginagamit niya to ang kadonongan para sa pagutob kan sa iyang kabutan. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Sa gabawon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos kay Solomon sa pangiturugan. Nagsabi ang Diyos, "Hagada kung ano ang itatao ko sa imo." Nagsimbag si Solomon, "Ngunyan, kaguranan kong Diyos, pinagpahade mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sakong ama. Alagad, ako sadit na barubata, dai ako tataong magluwas asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo. Banwaan na dakula, na dai mabilang, ni masabi, kun pira, huli sa kadakulaan. Tawi an sa imong surugoon, nin pusong mapaghimate, sa pagpadalagan kan sa imong banwaan, asin sa pagsabot, kun arin an marahay, asin kun arin an maraot. Tasi isay an makakapagpadalagan, kaining dakula mong banwaan, marahay sa mata kan kagurangnan, na hinagad ni Solomon ang bagay na ini. Nagsabi sa iya ang Diyos, "Huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad, na maglawig an sa imong mga aldaw, ni hinagad na magyaman ka, ni hinagad na magadan an sa imong mga kaiwal, kundi hinagad mo ang pagkasabot sa paghimate kan katanosan. Uya, ginigibo ko an itinaram mo, tinatawan ta ka nin pusong madunong, asin matali, na di pa man nakamtan nin si isay man enot sa imo, ni makakamtan pakatapos." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko, kagurangnan, an pag-utob kan sa imong mga tataramon, marahay sa ko anlay kan sa imong ngoso, labi pa sa rinibong bulawan asin plata. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. An sa imong karahayan buot, magi kong karangahan, susog sa kasabihan mo sa imong surugoon, mapasako an sa imong pagkaherak, asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Kaya namutan ko an sa imong mga tugon, orog kesa bulawan, orog kesa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihan nin kaputikan, kinaungisan. Namumutan ko ang sa imong tugon, kagurangnan. Makangangalas an sa imong mga patotoo,
Kaya tinutungkosan ko iyan kan sa kong kalag, an pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko an sa imong tugon, kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang mga namumutan na aki kan Diyos, inaapodan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram tana sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay, nagtatarabang para sa karahayan, sa mga inapod susog sa saiyang plano. Hunit si mga bago pang namidbidan niya, itinadaga niya man sa makaibang sa nadawan kan sa iyang aki. Tanganing ini maging panganay sa dakol na tugang. Asin, ang mga itinadaga niya, iniinapod niya man. Ang mga inapod niya, ini pinawaran niya mansala. Asin, ang mga pinawaran niyang sala, ini pinamuraway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pangyaw. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog an kahadean kan langit sa kayamanan na natatago sa lantad, na nakuanin sarong tawo asin itinago, dara kan sa iyang kaugmahan, siya minalakaw, ipinabakal ang gabos na iyang rugaring, asin binakal ang lantad na idto. Giraray, arog an kahadean kan langit sa sarong negosyante na naghahanap nin magayon na perlas. Kan makakuan nin sarong mamahalo na perlas, luminakaw siya, ipinabakal ang gabos niyang rugaring asin binakal idto. Giraray ang kahadean kan langit sa sarong hikot na initsa sa dagat asin nagtipon nin gabos na klasing sira, kan mapano na ginuyod kan mga parasira sa baybayon. Nagtukaw sinda tinipon ang mga marahay sa lalagan, alagad ang mga maraot itinapok sa luwas. Siring an katapusan kan kinaban. Maluwas ang mga anghel asin susuwayon ang mga maraot na mga suripot, sa mga suripot. Isasapog sinda sa hornong nagkakalayo,
duman an pagtangis asin an pagragot kan mga ngipon. Nasabutan nindo inigabos. An sabi ninda sa iya, opo. Nagsabi siya sa inda, kaya ang lambang eskriba na disipulo na sa kahadayaan kan langit, arog sa sarong tawong may sadiri na nakakapaluwas hali sa iyang sarayan, nin mga bago asin mga lumang bagay. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paginanyokan, humilia. Maray na apon po kaninyo ngamin, pakipasulyapan raw po ninyo kakaabay ninyo kin mayaman. O, nagtarawaan na kita. Sabi ko, sulyapan lang. Mayaman po o mayabang. Arin po sa darwangan. Pakibayad raw po ulit kakaabay mo. Kin mayaman or mayabang. Sana dawa ba kong mayaman, basta ba kong mayabang. Iba, buko na nga ning mayaman, malapang yayabang. Lapang yayabang. My dear friends, ang pag-identify kan sa tuyang yaman, nakadepende kung paano niya to inaapresyar an kung anong yaon sa satuya. Ang pag-identify kan yaman niya to, minadepende kung paano niya to inaapresyar an mga bagay na yaon sa satuya. We may not have savings sa bangko, or dakol na pagrurugaring, dakol na sintabo. Depende. Depende sa satuya, sa pag-apresyar ta, kung anong yaon sa satuya, kan mga yaman na yaon sa satuya. Minsan pa ang mga tao na yaon na sa inda, ang gabos, but still they cannot identify their ultimate treasure. Nasa kanila na ang lahat, pero bakit ba parang ang lahat ay hindi pa rin sapat? Nasa kanila na ang lahat, pero bakit yung lahat na nasa kanila ay di pa rin sapat? Hindi sila makontento kasi kulang sila ng DIOS. Kung nabasa po nyo, maaari po bang sabihin nyo, DIOS. Anong basa po? Maluya sa reading, Deman, joke lang. Anong basa ta? DIOS. Anong basa? Oturuhon ko. DIOS, kulang sa? Hindi nagpa-participate. Garo nasa classroom. Kaya feeling nila hindi pa rin sapat kasi wala ang Diyos sa buhay nila. Kulang yung DIOS. Kulang na marahil sila sa dasal. Kulang na sa dasal. Sarili na lang nila ang mahalaga. Hindi sila makontento kasi kulang sila sa introspection or pag-reflect sa buhay. Hindi sila makontento kasi kulang sila sa sa oras para sa sarili at para sa Diyos. Hindi sila makontento kasi kulang sila sa letter S. Kulang sa simba. Di na basang mga sisimba. Bagamat nasa kanila na ang lahat, hindi pa rin sapat, hindi sila makontento. Kulang sila sa dasal, kulang sa introspection, kulang sa oras, at kulang na rin sa pagbibigay
ng sarili upang magsimba. Nananagalog po ako kasi bukas, huling linggo ng buwan, Tagalog po ang misa namin doon sa aming parokya. Practice ba? Ano? Practice. Practice. Mga kapatid, we can indeed identify treasures in our lives, not as the world sees it, if we have Christ in us. Kasi para kasi sa iba, yung treasure, yung yaman, yung pera, lupain, ano pa, mga sasakyan, maraming saving sa bangko. This is how they look at treasure. But if God is with us, iba yung pagtingin natin sa kung ano ang yaman natin sa buhay. Maybe your treasure is that iyan maray na salud. Demon kaipuhan sa kadakol na yaman. Simple sa ng buhay. Simple lang. We can indeed identify treasures in our lives, not as the world sees it, if we have Christ in us. Kung ang Diyos yaon sa tuya, or kung mayo sa tuya ang Diyos, sa buhay niya to, dain niya to mahihiling how blessed we are. Pakibayad niyo ni po kakaabay mo, and pakisabihan mo, you are so blessed. Para sasabihin, di man joke lang. We are blessed by God in many other ways. Iba-iba po, Iba-iba ang pagtao sa tuya nin regalo nin mahal na Diyos. If God is not with us, it is so hard for us to identify those treasures, those gifts na itinatao sa tuya nin mahal na Diyos. Kapag na-identify po natin yung mga treasures natin, doon magsisimula na tayo ay magiging grateful. If it is so hard for us to identify treasures na ibinigay ng Diyos sa atin, the tendency is, mahirap para sa atin na maging grateful. When we begin identifying our treasures, doon magsisimula na maging tayong grateful. Kapag ang isang tao ay grateful, madali para sa kanya na ibukas ang sa iyang nguso sa pagtaong pag-umaw sa Diyos. Lord, this is only I have, but thank you, Lord. Thank you, Lord. Kung grateful ka lang. Pero kung hindi ka grateful, Lord, ano naman na di? Pero kung grateful ka, you will always say, Lord, thank you. If you are grateful, madali ang satuyang puso sa paggibo nin karahayan. If we are only grateful. My dear friends, as we go home, let us be mindful of God's given gift or treasure to every one of us. Man iba-iba ang regalo, pero gabos kita igwa. Man iba-iba man ang regalo, pero tandaan ta na gabos kita igwa. If we are mindful of our treasure, we will forever thank the Lord for all the gifts na itinataon niya sa satuya. Kapag mindful kita kan gift na iyan, madali or it is easy for us to do good kahit hindi sa atin good ang buhay. Because to be good or doing good is a choice. Doing good is always a choice. Kahit hindi good ang buhay na ito sa atin, let us be good always. If we are grateful or mindful kan mga gifts sa tuya nin mahal na Diyos,
it is easy for us to intensify our relationship to God. If we are mindful kan mga gift sa tuya nin mahal na Diyos, it is easy for us to be faithful. If we are mindful sa mga gift sa tuya nin mahal na Diyos, it is easy for us to trust God's process. If we are mindful of our gift, G-I-F-T, ano tandaan ta? If we are mindful kang gifts sa tuya nin mahal na Diyos, it is easy for us to do good. It is easy for us to intensify our relationship to God. If we are mindful of our gift sa tuya nin mahal na Diyos, madali para sa tuya, letter F, to become faithful. If we are mindful of God's gift to us, it is easy for us to letter T, to trust God's process. My dear friends, as we celebrate the feast of Inang Katipanan, let us be mindful that this devotion is indeed a unique and the best gift na itinaunin mahal na Diyos sa satuyang banwaan. Kamusta naman po agkukadi? And even the devotion sa din nakaugat sa parokyang ini. Kaya po baga, pera patron, maski agko na Our Lady of Katipanan Parish, yaon pa man gerare digdi, because ini an ugat an pinagikanan kan debosyon na ini sa tuya. Akan debosyon niya to kiinang Katipanan. This is what we call pabanang banal. Pamanang banal sa tuya nin mahal na Diyos. Sabi ko, the last time I celebrate Mass, sabi ko, what makes Nabwa is not its place, but our devotion to Inang Katipanan. Kaya, kung taga-Nabwa ka, mayo kang debosyon ki Inang Katipanan, magduwa-duwa ka, tabaka-bako kang taga-Nabwa. What makes Nabwa is not the military parade na nabayad tako Subago, bako ang LCC, baka mauditan ako, bako ang magagayon na mga lugar sa Nabwa, but our devotion to Inang Katipanan. For us, nakikiiba naman, buko man taga-Nabwa. For us, mga taga-Nabwa, this is our treasure that we need to keep. As in, regalo, yaman, na itinaw sa tuwin mahal na Diyos, na dapat niya itong papagyamanon pa. Dahil lang niya ito pabayaan. From among the many na pigdidebosyonan po niya ito, perpetual help, as in kung ano-ano pa, kung hilingon ta, digi dapat. Kasi, she knows everything about us. Bako siyang harayo. Bako siyang pinagdidebosyonan tang harayo sa satuya. Gikan digdi ang debosyon sa iya. Buko pong galin sa ibang lugar na pigbaro talang, pig-adapt talang sa di ka na tong parokya. Sa digalin. Sa digalin, so pakipagtipan o pakipagsunduan ko mga taga-Nabwa na di na madagos alinog, ikinuno pang mga kuwa trahedya, sadi. Kaya she knows better ang debosyon niya to kinang Katipanan. Urog po lugod niya tong papagyamanon. Isishare ko po kuta an sa kuyang experience sa kinang Katipanan, pero bain na po, tabaka
ramrag na di pa kita tapos. May piyesta pati sa Santiago, di ba saan kita makapag igado? No. Just a little bit of advice. Papagyamanon niya to. Ang tanging yaman na itinaoning mahal na Diyos, digdi sa satuyang banwaan. Again, and I am never get tired of repeating it, what makes Nabwa Nabwa is our devotion to Ina, Our Lady of Katipanan. Maray na gabi po, kanato ngamin, tapos na po ang misa, pwede na pong mag-uli. So nakaturog po, pwede na pong maggisong. Matindog po ang kapos. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin inilubo. Uminilig sa mga galang, ang ikatulong hanggang, nabuhay liwat palit sa mga galang, suminakat sa nagtutukaw sa Diyos, ang Diyos amang makakamhan, alin duman mabalik sa pagtugon, sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubaki na in mga santos, sa pagpatawan nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanin naman, sa buhay na daing kasaguran. Nagtutubod na ang langit nun na Ama, nasa sa iyang kadunungan, mawaras para sa tong mga pangangaipo, magdulok kita sa iya sa pamibi na pano nin pagsarig. Sa lambang pag-arang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadonongan kan ibanghelyo, asin magin masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo, pamibi niyato sa kagurangnan.
Tanganing ang mga material na balaog, gamiton niya to sa tama para sa satong karahayan. Asin likayan niya to na magin mga bihag kan kasugapaan, pagka makasadiri, asin paglapag sa kayamanan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyogaan sa mga pamibi. Tanganing kitagabos asin mga naghahanap kan katotoohan, magtalubo aroaldaw sa pagpapahalaga kan pagtubod ki Kristo bilang perlas na orog kamahal sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing panoon kan Diyos nin pagkamot asin pagmakulog ang mga puso kan mga nag-aataman sa mga nagkihelang sa satong komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyogaan sa mga pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyogaan sa mga pamibi. At the present moment po, may mga tugang kita na inaagihan ng makuring baha sa Mindanao area. We pray for them. Ninhulita, bakong madalian sa indang inaagihan ngunyan. Ipamibi niya to sinda, nalugod sa tahaw, kan kadifisilan, mamati ninda paman giraray, ang pagkamot sa indinin mahal na Diyos. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyo man ipagpamibi asin iayon ang intensyon kan mga sponsoring groups ngunyan sa ikasyam na aldaw kan sa tuyang Misa Novenario, an Our Lady of Peña Francia Association, Anawim, Sayos, Association of Pasto Owners and Caretakers, Barangay San Isidro, San Francisco, Barangay San Luis, asin Barangay San Juan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na ama, burabod kan gabos na karahayan, tabay kaming gamiton ang tama na an sa imong mga balaog, asin makagaya-gaya sa yaman nin sa imong pagkamot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot naman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buong, inudusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, na magdanay na maingkod sa imo. Ako aman bendisyonan, ang sakuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa pagmamahal. Kaugmaning sa kuyang puso asin anak, na ikadanay na paglingkudan.
kuyang buhay sagkot Ama. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakamuran na ang sa kuyang isip asin buong. Inudusay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan na magdanay na mahimbon sa imo. Sa kuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakamurangan at sa kuyang buhay sa Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios samang makakamhan. Kakun manlugod, kad kakurangnan, anatang sa imong makamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, halis sa imong pagkamatinao, tanganing ang mga urog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay, ngunyan asin magdara sa mo sa kaugmahan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indong. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan ding kasagkoran. Sa pag-utob kan sa imong kabutan asin pagtipon para sa imo, ning banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugon ang kagadanan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal na Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin nagapanokan sa imong kamurawayan. Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Pag-umangon ang natigin sa maraming kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabing. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indong.
Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabing, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini. Tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo babalik Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyang makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon ika-14, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyag monya, asin patawadon mo kami sa samong mga
kasalan. Siring na pinapatawad niyang ko. Ang mga nagkakasala sa muya, asin para kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danagaling ka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imoan kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pagsalakan sa imong hawak asin dugo Yesu Kristong kagurangnan. Magdaralugod sa mga inaako kanin sa Bernadine ko sa Koran. My Lord and my God, I'm proud to offer the sacrifice of yours. I am sinful, O Lord. I am never worthy to offer the sacrifice in your presence. Kami, Cordero ni Diyos na nagpapanag, kan mga kasalanan ginaan. Cordero ni Diyos, kaheraki, kami. Cordero ni Diyos na nagpapawan kan mga kasalanan ginaan. Cordero ni Diyos na nagpapawan Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sa kong kalag mao umayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos no na sakramento, andanin na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki, warasan namimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sana ang nagtao sa mo, sa day masabing pagkamuot, magdara sa mong kaligtasan, siya nabubuhay as nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikasiyam na aldaw. Maluhod po ang kabos. O inang mamurawayon na daing nadigtaanin kasalan na orihinal, an sa imong ngaran iyo an gayong tawanin kaumawan. Inapod mi ikang berhening katipanan, hulita iniligtas mo kami sa mga pag-alaman na bunga kanralaban. Nagngangayo-ngayo kami sa saimo, na dailugod maulit itong gera mundyal. Likayan kami sa gabos na mga panganib, laban sa mong hawak asin kalag. Ave Maria, panoonin grasya, an kagurangnan kaibamo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan, an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Matindog po ang kabos. Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ella ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordies oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendem. O clemens, O pian, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut dignificiamur pro missionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Maria corpus et anima, ut dignum filabitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius cum ratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morti perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Matukaw muna po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa announcement, magkakaiga po kita ng second collection. Ang second collection, sa tuya pong suporta sa mga misyonaryong Filipino digdi sa Asya. Ikadua, pre-seminar sa maabot Sabado, petsa 1 asin 2 kan Agosto,
magkakaiga po nin Prex. Inimbitaran po ang mga parokyano na magbali. Bukas po ang seminar sa gabos na miyembros kan parokya na dai miyembros sa anuman na organisasyon. Ngunyan na Domingo, gigibuho sa aga po, gigibuhon ang installation kan SKK coordinators durante kan misa sa alas 8 nin aga. Sinda po itong mga nag-atinder kan seminar kan Hunyo 27. Ikatulo, huli kan tinagba prosesyon, nagigibuhon sa Domingo, ang regular pong alas 4 misa pagkahapon, magiging alas 3 nin pagkahapon sa aldaw kan satuyang parokya. Pangapat, sa petsa 28 kan Hulyo, aldaw na Martes, magkakaiga po ning penitential walk pasiring sa parokya ni Nuestra Señora de Katipanan sa oras po na alas 5 nin pagkaaga. Pagkatapos po kan prosesyon, magkakaiga po nin misa sa oras pagkatapos po kan pagprosesyon, magdara po ning tubig sa pagprosesyon. Ngunyan pong Domingo, Filipino Mission Sunday, susug sa kabutan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Suportahan niya to ang mission sa Asia. Available po ang sobre sa opisina kan satuyang parokya. Yan po ang satuyang mga announcements. Si mga nagbe-birthday po ngunya na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa Indo. Matindog na po ang gabos. Pakatapos. Mga birthday celebrant po. Diyos Ama, kaglalang nin gabos noya sa kinaban, idinudulot niya ang song pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa pamibi para sa tugang niya mo nagsasilbar kan sa iyang kumpleanyo. Benusyonan mo siya asin pakabanala, siring manan sa iyang pamilya. Erayo sa anong manakatibaadan asin kahilangan, tanganing padagosin na makapaglingkod sa imo. Hinihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you very much po sa mga sponsoring groups niya to. Olpa, Anawim, Sayos, Paso Owners, Barangay San Isidro, San Francisco, San Luis, asin San Juan. Diyos mabalos po sa Indo. And July o an Sunday po ang huring Domingo kan bulan na Hulyo, inaapod po na Grandparents Sunday. Kaya may request po sa mga grandparents to please come forward para po sa pagbendisyon sa Indo. Mga lolo, aglola po, may na po kamo sa diunaan para po sa pagbendisyon. Diyos din pagkaherak na nagtao sa inda, na sa imong mga aki kan regalo nin halawig na buhay. Itinatao mo sa indaan sa imong bendisyon. Ipamati mo sa indaan sa imong bendisyon. Anhamis asin kusog kan sa imong presensya. Sa pagsalingoy sa mga nakaagi, sinda magrukyaw kan sa imong pagkaherak, asin sa pagtanaw sa maabot, magpadago sinda sa paglaom asin danay na magsarig sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Palakpakan po niya to ang sa tuyong mga lolo and lola. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, an aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Viva la Virgen! Viva! Palakpakan po niya to ang sa tuyang patrona.